Kardom, nelimen Sangpi Mina Ingtipi, Dongmukak pen. Neli pini kehirponji ahirjir aphrangsi abangke Singkreng ahirjir sang. Matijong arijak otling si arkoi ta nangsunmir, ar-i kaparuve pen nelongri. Jinong arlo adontin amaru ta mihip thengmi patongkring, mirsa tibuk dangklok, arai rai sumsi chongmi prong. Mirsa harlung chinglikrai, sotat ajambili hojai, sarmar sarpimar abachu bachu, choarkhli chophejo, pangri pangdon abirta kapangjar ihin ihin, Singkreng ahirjir ajo la ne jinong angbong. Adunthu ahirjir, monit akai. Dambom vangbom langkili ason la monit akai. Paphi paphrang kedam nangji ke krongvet lo tovar. Komat chini ephrang alam, ne lone nang lone aphrang. Lake ephrang kangtingkuk chenam, non het jong ili kachetong, chethan ason ason. Malomso aphi birta kelongji ke amuka ke chevoit-etlo non het jong. Pune birta kelong ke manghumeme binong, ta pusi cheman rong ke-ong. Pirthe hache vanglote chedam thuta nangji ahok, lake pirthe arnam aron binong. Lasi pirbi kevang amu chibi tekang non, anke nangmen en abang dopo muhalin chelu jui aphi ta. Pirbi hache vangji te Jobin ason le vangnon, Samson Khorsing ason le vangnon, Phu Bonglong Terang pen Rongbong Terang ason le vangnon. Khei apharman ali bitekang non, lahenlo pirbi kevang ali ke ta monit akai anuttin si kaprek etehang ketok dun chingbarbe. Lasi kadokave klem thekthe, klemji ta aphan ninghang ta nangji, klemji aphan bor-i ta nangji, an mati ke chetonte tehang ketok kopai jakong lapen ason monit akai. Lamchak. Rasinja aklam along aning kangvang ason pening lethot ta riso nimso rong aje nangdolipo. Chup krang krang chup pu cheng arki karjulong pen kedamtang asingkan alam matha damletlo. Lale riso ejang atum aseng alam chepati la chepachoi lapu lapu. Asarti pachingden chingden si mang aseng alam chejadi rinti. Asarti pen pasirip sirip nimso kirung hacha kekan lun cheto kelun bong-oi alun kelun ahut hut angkung humdunsi riso ejang do-an ta aseng alam chethan ponbom kethekdunlong. Ajahak ariso ejang atum ke aning akut so-arlo chethap joi lamthe chejaiji rirok atum ta do. Komane ariso ejang atum ke asarti liplap pen aseng alam chepachoi phun atum ta do. Lasonsi rong aje chepate angkung ta tang ponbom. Nithom aphi ke rong aje angkung ta rip ponchek nangkok. Anle riso ejang atum an chekak thekthe sengve hairu herai. Sita apor ke nanglerok. Runme chevoi ve ta chokche. Aseng cheo ingtungte sita che-o nangkok. Puthot asengkan rong aje along chetong thu nang pu alamchak pensi. Ne kachetong ching aklolin, ne ta paklim sumir mir anvetlang, ne pu keso kar-em krung adihu. Ne pai amihip me kekarki asan asan, melu rajangthu kethai muvi mep mep karkar. Ne mumar atum kangchir kachiruru, ne pai alamthe kangbubu adihu. Krek pakrek kachiru ne mu ajusi abang, ne pai asarti hini asek ik kabir bang, nonpu ne tingni un-elang, ne kachetong ching, ne kai aklolin ajo. Ne pai akengkam madu ahem hongthu chebadamkok ji atovar ave. Kangting siring mek toksit ne bong apiba adi pen ne pai asek ik kachiven kethekdun titi. Ne kakirsanji bor kabor-iji, ne pai asek ik ke-emenji, klolin kangting pen kathe-ang anatthu kevanji. Ne pai aphan ne nonsi kengkam kimi kapachejorji kabor-i, kekur amoi kangthursi tingbong tingbong kapacharliji. Arijak otdong pen kiri thuji thumi. Ne pai aphan ne klolin ajo pen kloklar anat kevan thuji kabor-i. Bonta la klolin mate klolin lit un-e, lit un-e ne kai dingpi. Ne kai aklolin heloving lang aluti sengve chepathirsi ne kengkam chejorji ne kabor-i. Komatne si komantu tong lit unji ne la ne kai aklolin. Chimi u-e, aphrang pen ta neke nang pen chimi u-e, athe nangrideng dihin ave. Lapen neta dihin kedo athare pen chetongtelang ahutsi non ke ne chetonglo dihin kedo athare. Lasi nang pen chingki ingtungte. Nang pen chepajokji pusi ne nangphan seng kehang cheparjan chot kaike. Nang ke chichininesi nelong nangdunkri kaike. Pini ke inglong damnang kapathe nangphan ingbai pu ne thepai anatthu ne kachesik kaike. Pho pu nang ta pini ke chingbenon de thepai le. Nangphan jinso ta ale ave, dihin ave te ne reng un-e. Keplang kephi along dun pu ne ramthi joinoi nang ke dak thepai pile. Chiphong ke netum Rongjangphong. Chiphong do longjon batjon. Adon do don 13. Sumsi aphai do bang 300. Tangte thantha Suramo asong edon along aphai ko-an doponon. Chiphong isi pen ilong ka-um lang kesok adim do lang longchor. Ningkreng barla ta lapusi kaike likrong, daksi kaike cheborprong. Lo charli ahem ta do ilong, lo charli a-osomar do bang 13. Than bangsi vangve aningkan arjon arjon, vangchit ta kangri limlong tong, osomar atum pen lohan churung ponrong. Lapusi arni kepathon, lasonsi do netum achiphong, kosonsi chingthur thekjinon la netum achiphong Rongjangphong. Pai kejoi. Ne inut pai kejoi mandet, jangso pathe inutvet ta ne chethan chepare thekthedet. Inutvet pu amat kanghon pathe aret, thang asai chethanthedet. School le puta chotoi dundedet, aning hang aling pachoklem aret. Arta ke plengtanglo, ningkan 18 ta thang ning joinodet. Lake ne apai si kechokchedet, non ne neso aphan chipu aret ta ale ke thang nangklangkledet. Ne apai abangsi akoi cheraivet, athe nesi thang klem nangne abi inghoidet. Non ke ne rongman aming kuset, non kesar aporsi ne kechokche cheklang-et, lasi ne pai kejoi pu chipudet. Jangreng. Neri pen neru kave ajoinelo, ne sampungvet voling ringsojo. O ri pen uro natsi nangtum do. Ne nangjang jangriso, jonghele vulu pahemso ta the-ang-e ra do. Kangchir ke chir pupelo, ne bihek a-oso ta chini pamelo, epok ingreng kor pen ta chinilo, la nepok susu ta choran kehanglo. Dak pirbi arlo, kanghon kajinso non ke duri-o. O ri pen ro, natsi nangtum do. Ne ke kangchir ongsi do, kangchir pen chepajokji ta ne chininelo. Thesere thekumbong ta non ke duri-o. O neri pen neru, natsi nangtum do. Nedon nerapso, nejati jabor ta ne chinine ho, athe ne bihek a-oso lapen non ke ne jangrengso. Pai akanghon. Pai la nangkanghon, pangbar-i adim athai ave Suminda angbong. Nang-ok nangvi nethaksi nangpahachilong dak pirbi angbong. Nangphan churuji nelamthe jutkok. Nang nekemum pensi nelamthe kachelong. Nang nerijak ne-otdong nekiripon tingbong tingbong. Lasi ne kengkam kethirlong. Nangchulang pensi ne chethe pen jakong kelong. Lasi ne thedun bongbong, somdunlong pirbi angbong, pu-an ne singve karong, nang nekanghon atilup anam ne nangtuji kopuson. Nang nekebu nekarbak, nangnungnung nangnono, nangkar-ut nekephoroi alomlom, bangso akanghon abi ne tengne un-e binong. Pai nangkanghon abi kaiketa lejir levoi. Ne kengkamtin nang nekarchakdun ajok, ne karludun anglong non alum batji dokdok. Nang nephi nang-arjapdun kluk ajok, ne thang ason minta nangne checharplot. Pirbi somdun ne sengthirklong. Nang methang choche sele nephan nekepanong, pai lake nang nekanghon ajoine binong. Lake nang mahang imun along chiklo longso nangturvong, laso ajoinesi neta pirbi kathe-ang kethekdunlong. Pai ne nangkanghon anam nangchituji kopuson. Kopai doji mene, ne oso lulu rere, athe nonhetsi ne kapajangre. Arjap dingver ne kaike, luti ariri si ne kanghon dudu aveve, chohang ne pasikdunde. Rupha le ne pikangte, sengkangsam pensi ne chodengdun kaike. Neta senghanglo akeme bonta ne kirsan un-e, koson lone longji akeme kachonghonglok anatlo kopai doji mene penap asampri kevangke. Kardom.